Ib rab qeej zoo lawm ces thaum koj tsis tshuab lawm no ces tuaj xaws hnab ntim li no cia. Ho xam zoo ua av li na cov phooj ywg na. Xaws hnab no ntim, thaum twg koj tsis tshuab ces muab ntim kiag no cia, kab ntsaum mos sia, thiaj tsis xwm av rau koj rab qeej thiaj tsis puas na, thiaj tsis puas av daj rhuv. Los muaj ze tsis yog mas txawm puag tshab los daj rhuv los yeej muab dab los lub xaj npum zoo so du lug na. Li no na, ntim peb saib, qeej zoo koj yuav kim los lawm, yuav tau tuag li no thiab. Ua li thaum ub kuv muab tub xyaum xau puag nram Npab Npauj, Pham Mws tod, muab nqa ib co qeej txhua coj tuaj peb tshuab. Tej rab niag mas daj rhuv, yeej tsis tu yeej tsis so li. Yuav tsum tu li no, thaum twg koj tshuab tib rab me dawb paug xwb thiaj li xab ab thiab. Lawv thiaj paub tias yawg Hmoob no nyiam zoo, qeej mas dawb paug tas li xwb no na. Qeej xyoob los ib yam nkaus, tab sis qeej xyoob no ces koj muab cia ntev ces no tshav ntuj ces koj los muab hle ces yeej yeej laj laj tshuab kom nws rov qab xob nws qab nrov li qub tuaj na. Li no kiag ces ntsaum thiab mos siav tej nkag tsis laib hauv li na. Hnub no kuv xaws xwb na, poj niam twb tsis kam xaws, kuv xaws kuv xwb. Poj niam tias poj niam tsis paub li, nws tsis xav xaws li, ua tus tsis paub. Xav mas xaws tau hnab no ntim qeej. Tau poj niam txawj txawj xaws khaub ncaws xaws tshuab, koj toob kam nws xaws dab tsi ntim koj tej qeej no los nws xaws tsuag tsuag xwb mas cov yawg os thiaj li os. Peb cov ces kom xaws tej no xwb los tus tsis paub ces yus tau xaws yus. Koj luag no mas koj txhob muab txoj hlua qeej hu khuam no txoj hlua mas dai lawm, khuam tsam puas lawm. Koj nrhiav koj ib txoj hlua tas haj li no los khi no dai lawm zov tseg. Tej thaum koj yuav mus ua txiv qeej mus tshuab loj no mas hle. Thiab kuv los ntim no xwb os. Kuv nyob tsev mas ib hnub no kuv yeej los tshuab ib lwm ob lwm thiaj li tsaus ntuj. Tiam sis thaj laj no los tom no mas qeej ces yog koj tsis nquag tshuab nws ces tseg ntev ntev ces tuaj nws nrov xu lauj puas lauj, ua cas los muaj li na. Kuv cov phooj cov ywg, nej ho yuav tau cov qeej zoo li kuv rab no los no los, ces kuv cia xwb. Ces kab ntsaum mos siav thiaj tsis ua zes xwm av rau thiaj tsis puas, thiab yuav tsum nquag tshuab na. Qeej no ces koj tsis nquag tshuab ces nws txawj puas thiab. Kuv twb qhia qhia rau nej ne. Qeej ces koj tsis tshuab ntxwv ces niag nplaim tsa nplaim sau tag, li cas los muaj, ces nrov tsis sib thwj tsis sib haum lawm. Tej poj niam, koj tseg ntev tsis nrog pw kuj txawj kev npau pa ib yam tej qeej thiab ne. Nej puas yog? Muaj yawg twb hluas nyob peb zos no Hmoob Lauj, los ua tsev tshiab ces mus nyob tom tus tij laug tsev xwb ces tsis tau chaw pw ces tus txiv mus pw ua tauj tsheb ntau xwb ces tus niam pw nrog tej niam hlob niam ntxawm pw ua ke ntau xwb ces tus niam khiav nkauj fa, ces sij hawm khiav nkauj fa khiav ob lwm nkaus, tib hli xwb khiav ob lwm, hais tias tus txiv tsis nrog nws pw li na. Dag xwb na, sib tham los ces peb ceem ua si, nej pom no los share saib na. Kuv twb muaj tshuab tshuab rau nej mloog lawm, lub xov tooj no kaw tsis laib zoo thiab ces twb tsis zoo mloog. Ces nyob nyob ntu kuv tau koj nyiaj yuav lub xov tooj tshiab thaj tsam xya yim lab kaum lab kiag, kuv mam li thaij cov no zoo nrov nrov tshuab rau nej mloog. Koj nyiam tshuab npaum cas ces koj khwv mus ntawd no kuv cov kwv tij koj nej cov kawm qeej tshiab na. Txhob tias koj mus kawm los txog ces tsuav mus kawm los ces tseem yuav txawj, koj tsis nqua tshuab ces koj tsis khwv ces koj cov ntiv tes tsis muag ces koj tshuab tsis laib zoo. Peb nej mloog tshuab qeej li ntawd, nrov phem li ntawd xwb, yus tseem xav tias yus tshuab qeej tsis tau laib zoo. Kuv twb tshuab puag thaum hnub nyoog 12 xyoos los laus li no, yus qhov tshuab zoo los dig li no xwb, yus twb xav tias tsis zoo mloog li. Tag muag tshuab tawm tso rau YouTube thiab hos. Es pom na seb saib na, qeej na, qeej nim no zoo na, qeej zoo na, xav na, xav npaum nkaus yus qhov muag thiab yus txoj sia. Ntawd.